Maulid kepada Nabi mi di awal pembicaraan geutanyoe perlu kita ingatkan kembali. Memang masyarakat di Aceh pada umumnya hana nyang hana geumaulid. Artinya, dum ék gasien maulid tetap. Ya, tapi ini perlu kita pahami kembali bahwa di Aceh ka itamong paham-paham Wahabi, di mana mereka itu sangat, peukheun hana iteurimong bahwa maulid itu adalah saboh perintah untuk mewujudkan rasa syukur geutanyoe ateueh kelahiran Nabi teuh. Wahabi perusak secara akidah aneuk-aneuk Aceh. Daerah Aceh Besar, Aceh Rayeuk, nyan cit ka umum mim dua. Awaknyan ka itamong bagian pengajian. Ipeugah nyoe maulid hana geuyue, hana payah peubuet. Ipeurusak aju mim dua. Di mana hari ini mim dua, neukalon itanyoe teungoh berduka Aceh karena saudara kita sedang dibantai oleh kolonial ataupun Zionis Israel hari ini yang membabi buta dibantai mim dua Israel. Nyan na cit, bèk neupiké droeneuh di Aceh hana Israel, na di Aceh ka. Itanyoe tapiké idéh tok, hinoe na ngon, na aneuk buah di Aceh inoe. Neukalon watèe geutanyoe theun-theun sumbangan, na nyang komen. Untuk apa kita bantu mereka? Itu kan masalah perebutan wilayah. Untuk apa kita bantu mereka? Itu bukan tetangga kita. Kon awak nanggroe droe teuh. Keupeue tabantu awaknyan droe teuh deuk? Nyan komen-komen peureuté-peureuté aneuk buah Israel. Enteuk meunyoe hana teunang neujak meurumpok ngon lôn, ngat kupeutupat. Kureueng aja. Ka han ék neubantu bèk neukomen droeneuh. Ini adalah bentuk solidaritas kita selaku umat Islam. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-Islamu kal jasadil wahid." Artinya, ureueng Islam itu ibarat tubuh, jiwa yang satu. Kiban makna? Apa yang dirasakan oleh saudara geutanyoe, adakah perasaan itu tertera dalam hati nurani kita? Artinya, pembantaian umat Islam di Palestina, watèe takalon dalam video, peue na meurasa weueh? Adakah kita merasa sakit teuh? Meunyoe na, adalah kesempurnaan iman geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Na ustaz uroe nyoe jak coba-coba komen, itu tidak ada kaitan antara warga Palestina dengan kita. Kita bantu Palestina, tidak kita bantu Palestina, itu tidak ada kaitan dengan iman. Nyan ni ustaz kapluk nyan. Nanti tiga-tiga takeuneuk peupleuk lé Allah nyang adat saleh that rot keu salah teungku. Peunyakét nyan. Gara-gara gobnyan saboh reuloh ureueng laén tu. Ha? Hana peureulèe tajak deungoe nyan. Tanyoe droe teuh galang laju dana, kumpulkan, kirimkan kepada saudara kita. Peue soe nyang hana seunang? Karena kafir Yahudi nyoe bukan hanya daripada rupa, dia ada kalanya daripada sifat. Maka walaupun geutanyoe tidak memakai pakaian loreng, tidak menjadi bagian tentara Israel, tapi setidaknya apabila kita tidak mendukung saudara kita di Palestina, hana payah tapeugah laén. Hana tadukung Palestina, otomatis hatimu itu bergantung kepada itu tentara Israel. Nauzubillah. Maka ureueng syik meutuah nyang berbahagia, uroe nyoe jeuet tapeugah barang kapeue kan? Nyoe dua uroe teuk mi meutuah meunyoe teugedi nyan, roket Israel rhot keunoe bak geutanyoe. Han tabeudôh nyoe. Hai lôn han lôn patéh peulom geutanyoe ka siap empat rudal dua krek. Nyoe rudal nyoe meunyoe ubé noe mi lôn bunoe ka na jeuet tamong mi nyang ban yo. Nyoe meunyoe beureutoh mi, bèk ilèe keucamatan Delima mi, kabupaten Pidie ngop. Nyoe ubé noe nyoe. Neugaji keuneuk hati-hati droeneuh nyang keu meunyoe memang até teuh mantong jroh hana peue yo teuh mi meutuah. Tapi nyang yo teuh até ka mulai singét dan condong. Karena kata Rasulullah, "Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum." Tasyabbaha, itu tasyabbuh mi meutuah. Maknanya ada sesuatu, baik itu dari gaya, tutur kata, ataupun daripada kelakuan, secara real, nyata, itu yang menyamai atau condong kepada kafir. Yang demikian makna tasyabbuh. Itu dari berbagai aspek. Mari kita sama-sama kita pahami. Apakah geutanyoe uroe nyoe pendukung Palestina atau pendukung Zionis Israel? Bukan hanya harus kita pakai pakaian loreng, kita berdiri pada barisan Yahudi, tidak. Uroe nyoe lam nanggroe geutanyoe, coba kita pahami, mi meutuah. Artinya kita termasuk daerah atau nanggroe Aceh nyoe, ini termasuk jajahan Israel. Kita telah mampu dijajah oleh Israel, mi meutuah. Mengaku atau tidak itu terserah. Geutanyoe termasuk, mi meutuah, sudah terjajah daripada ekonomi dan budaya-budaya adat geutanyoe Aceh sudah masuk adat budaya Israel, Yahudi alaihi laknah. Na'udzubillah, mi meutuah. Ya, beruntung ilong sanyoe mi jujur 10 jaroe tu ulée. Ha? Salut kepada umi-umi lôn di sinoe. Artinya kalian masih punya hati untuk menempatkan anak-anak kita itu pada dayah-dayah. Luar biasa. Watée phon neuhôi itu aneuk yatim ka selesai. Hinan terbayang, ya Allah. Di Aceh aneuk yatim meuseung na soe pakoe, ya Allah. Bagaimana nasib saudara-saudara kita di Palestina? Ureuëng syik awak nyoe ditembak membabi buta, mi meutuah, di depan anaknya. Aneuk inonton ayah itembak, mi meutuah. Reubah lagée bersimbah darah. Aneuk-aneuk nyan, mi meutuah, jihôi ayah, "Ayah, ibu," hana soe cok, mi meutuah. Uroe nyoe walau kita anak-anak yatim di Aceh mantong tapakoe, nyan mantong bersyukur that geutanyoe, mi meutuah. Artinya masih ada kepedulian masyarakat itu menjadi ayah bagi anak-anak yatim. Maka droeneuh hai mak, droeneuh nyang aneuk droeneuh bak saát nyoe yatim, andalah sebagai pimpinan dalam keluarga, arahkan mereka kepada jalan agama supaya bék rusak. Kon mandum, mi meutuah, kon mandum teuh takalon. Lôn pikir karena tadi kan anak-anak yang mondok di dayah itu didanai, artinya na sedekah, ya kan? Lôn menyangka, meunoe mi pribadi saya, menyangka bahwa masyarakat di sinoe berarti aneuk-aneuk dara atau aneuk-aneuk nyang agam nyoe mandum geutempatkan di dayah. Ternyata tidak. Nyang keuneuk ilewat saboh geulanteue tanyoe lé pane geulanteue. Lé, mantong putéh, iluweue lie keunong. Teupo bijéh nyan. Ha? Peue hana teupeue droeneuh syariat agama. Itu kalau tidak senang, anda boleh angkat kaki dari Aceh. Bék neujak peugah-peugah piasan inoe lam nanggroe. Ka neueu cit nanggroe teungoh pak luyak lagée nyoe. Taneuk harap bak pemerintah karena ini sudah ada perdamaian. Kita sudah diberikan hak pemerintahan yang penuh. Apa yang sudah pemerintah kerjakan untuk maslahah agama di Aceh? Hana. Seungab mandum, mandum seungab. Pike keu pruet mandum. Ha? Tayue ék, tayue tipék droe bak seupandu, nyan boi sa. Mugrôp-grôp keudeh. Gohlom watée peuék seupandu, seupandu dum ka i Aceh. Nyang keudum grah ka keu jabatan. Nyang beurosa di Banda Aceh kejadian, kai peugét nyan. Ya. Mereka itu memang punya rancangan. Ini pubajeueng generasi Aceh. Nauzubillah, ya Allah. Ipeugah lé gob. Hai Teungku, peue treuk neupeugah, ya, droeneuh. Ha? Jangan mudah percaya itu dengan informasi dari orang lain. Ilong kon informasi, kubeudôh kuaeu ka droe, kupeukateun di PKA. Meunyoe droeneuh na ureuëng-ureuëng dalam pemerintahan, coba kalian dengarkan. Pakon watée dikala pruet proyek, ka beudôh duek awak kah ka perjuangkan untuk asoe pruet keuh. Tapi dikala agama Allah ka ilho-lho lewat, yaitu ajang PKA, kalian semuanya diam karena agama Allah nyang keunong. Lagée hana ka pakai lé utak awak kah. Pat Israel teungoh ijajah Palestina. Hinoe awak droe keuh hanjeuet peunolong bagi rakyat Aceh. Ci beudôh siat. Bék peugah sagai ilong adalah itu keturunan Aceh. Itu ka peutimang, ilong asal lhok, Teungku. Keupeue asal lhok? Hayeue keudeh bai peugét nan ku. PKA, Pekan Kebudayaan Aceh. Lagak keudeh nan. Judul PKA, asoe PKI, tantoe teupeue. Mantong peugah, kuaeu keudroe ku, Teungku. Lôn langsung turun di lapangan. Teukeunong jadual di Banda Aceh, luwa keliling, ya, luwa eu. Bak ilong hana peureulée, isah lé gob nyan hana peureulée. Ha, luwa treun, luwa kalon, ya Allah, pakon meunoe peukateun Aceh. Bukan kita selaku rakyat Aceh, tapi mereka yang berjualan, ureuëng meukat. Itu 75% bukan orang Aceh, mi meutuah. Kon ureuëng Aceh 75%. Ada sebagian dari mereka dari Pekanbaru, Riau. Sebagian lagi itu dari Jawa Barat. Nah, oleh nyan dari Medan, dari Sumatera Barat. Artinya awaknyan dikalon langsung meunoe goe Aceh. Peue cit baroesa nyang takoar-koar Aceh itu Serambi Mekah. Putra lé. Ilôn trok keunan malée lôn. Lôn pakai, memang hana turi mi meutuah. Malam nyoe lôn peugah haba di hadapan droeneuh kan. Singoh lôn wét ngon Honda keunoe, hana teupeue nyan lôn. Nyang keudum hayeue. Peulom neueu bak poto droeneuh cukup lagak ureuëng. Nyan sigoe minggu kali idong teupanduk nyan. Ibu-ibu teuh geujak meunasah geu teungku dakwah lagak that, ya Allah. Nyoe kupeugah bak aneuk dara droe kuba awai kuyue jak kadang jeuet tacok keu meulintée kadang. Mandum ibu-ibu awai keudeh geujak. Watée trok teungku biet-biet ka lagée jalan gohlom deuh rupanya. Nyang keu meunoe mi meutuah, keuhidupan memang lagée nyoe. Cuma meunyoe neutanyong droeneuh teungku pakon laén ngon gamba, ya teuntée laén lah. Meuseubeue saban, abéh buleuen Mulod, ilôn teutap saban lagée nyan. Karena nyan poto nyan icok watée sigohlom buleuen Mulod nyan. Man buleuen Mulod pakon teungku, hana éh. Éh hana teunang lam moto inan, meunyoe lheueh tapajoh eungkot sie teungku, taéh lam moto. Meukumat eungkot sie, watée taculek teungku, kon igoe meuculek, lam idong itamong meutuah. Nyang meunoe goyang-goyang dalam moto. Hana teunang, taéh hana teunang, sapeue hana béreh. Nyang keujeuet teutrok keunoe agée-agée teunggik-nggik dibacut meunoe, wajar lah. Enteuk lheueh-lheueh Mulod ka lagak lom. Ureuëng syiek lôn, ureuëng syiek lôn, 10 jaroe teuh ulée lôn. Neukalon peugateun Aceh uroe nyoe mi, sayang lah. Aneuëk-aneuëk droeneuh nyang gohlom na lam dayah, luweue-luweue li keutat nyan, neujok keu yah ijô mantong, bék lé neubi sôk baji. Bék lé neubi sôk baji. Ilôn cukup terharu mi meutuah. Cuman karena mengingat dosa. Watée lôn kalon aneuëk-aneuëk dara tanyoe teuék keunoe, mandum pakaian serba sopan, ya Allah, tertarik lôn, ya Allah, subhanallah, aneuëk dara nyoe. Hanjeuet that lôn kalon bék dosa sagai mi meutuah. Tapi tanyoe tertarik mata teuh, lagak aneuëk inong pakaian droe beusopan, aneuëk dayah. Nyan aneuëk droeneuh nyang di dayah, watée iwoe i dayah, aci takheun sigoe, "Neuk, eh pat na luweue yah ka cisok neuk, hai tem." Droeneuh aneuëk nyang hana bak dayah, hana payah neuyue bak aneuëk. Asai bulut-bulut rok droe, icok ju luweue li yah isok ju, memang pakaian droe. Nyang keudum hayeue keu Aceh. Nyan teuh neuwoe untuk beujeuet keu peulajaran malam nyoe mi meutuah. Meunyoe na sayang neuh keupada generasi-generasi Aceh ukeue, teumasuk aneuëk droeneuh, tolong kita didik, yaitu jalur-jalur syariat agama Allah. Apabila geutanyoe hana galak teuh keu syariat agama Allah mi, nyan hana payah neupeugah tadi. Neugaréh, teutap han neuteumé keubahgiaan dunia dan akhirat. Apakah anda atau generasi keturunan-keturunan anda? Nyan neuklaim ya. Agamalah sebagai tameng utama. Ya, seperti uroe nyoe bagaimana kejadian di Palestina. Nyan taingat laju, ya Allah, meunan kejadian awaknyan. Ya Allah, meunyoe sempat rhot keunoe u Aceh paki. Nyan baroesa rudal, nyan ka rhot sineuk u Libanon, ipeupeue lé Israel. Karena mereka tahu TNI akan menempatkan pada posisi di belakang Hamas untuk membantu warga Palestina. Itu baru rancangan. Ha? Tapi lagée nyan ditakat aju keunan u Lebanon rhot sineuk, paih bak dapur umum TNI, anco keunong. Nyoe bak geutanyoe inoe han mungken han teuh. Maka ilôn teungoh lôn peuturi bak droeneuh. Siapa-siapa yang menjadi pendukung Israel, mangat teupeue di Aceh ka meulayi deungoe. Nyang peurtama neukalon laju siapa yang menggunakan produk-produk Israel nyang ka awak bantu jih nyan. Teumasuk awak bloe Aqua. Nyan Aqua jineu soe nyang mantong bloe Aqua, nyang keu awak danai Israel untuk poh ureuëng Palestina. Di mana dakwah teutap kupeugah. Man teungku ka lheueh tabloe, pulang, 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 pulang. Meuhai tueng lé awak meukat, neujok surat pinah bak awak meukat. Nyan idroeneuh meunyoe hana tueng lé nyoe, minah hanjeuet lé meukat inoe. Man pakon hanjeuet bantu lé Israel. Boikot semua produk-produk Israel. Geutanyoe aneuk-aneuk muda, ureuëng tuha nyang sering tajak bak warong kupi, peusan Nescafe saboh, stop, hanjeuet lé jieb. Nyang pasti nyang beungéh keu lôn malam nyoe awak keudè kupi, nyang ka beungéh keu lôn, ka pasti ya. Kheun lé awak nyoe teungku sampoe até geuh bri lé JI, mai kèe Nescafe ho keuneuk ba malam nyoe. Dah? Neugawoe eunteuk neubi keu leumo, kadang teumbon leumo-leumo. Bèk lé neupakè, droeneuh pulang keudéh bak toke lom, bèk lé tapakè, boikot seluruhnya. Bahkan saya sempat menyuarakan dalam dakwah. Ha, ilôn hana kupike lé. Meunyoe memang lôn dipersoalkan gara-gara kuwak peugah, peue atra kupeugah, Indomaret ngon Alfamart ka jeuet angkat kaki dari bumi Aceh. Kajak eu ma kaju keudéh kah, bèk kajak mita raseuki lam nanggroe Islam. Karena semua produk Israel ada tertera di dalamnya. Dan han mungkin ipinah produk nyan. Kenapa? Karena mereka pun bagian daripada Israel. Nyan Yahudi, Israel, ya kafé nyan. Han sayang ya keu geutanyoe. Meunyoe nyoe tapeugah dipersoalkan Teungku, ka jeuet neupreh, na prang lom tanyoe di Aceh. Na prang lom. Hana peue kaya peue ureueng-ureueng droe. Ka peutamong, nyoe keu tajai ka tamong gob di Aceh mi. Kalian memang tidak percaya kan? Apeue lom neutinggai droeneuh agak u dalam meucut keunoe kan? Habéh sagoe keunoe iken, apeue muwot-wot bak kuteutôt nyoe keunoe. Rot-rot binéh lueng idéh. Na pernah keunong dakwah leubeh ikeue lueng nyan na meunasah saboh. Nyang na keunong dakwah nyan. Keunan rot lôn lewat lom. Troh ukeue nyan ka kon nyan. Nyang peugah nyoe keunoe sang gampông. Tamong lom keunoe, keunoe ka kon lom. Walaupun tinggai geutanyoe hinoe mi, setidaknya kita tahu bagaimana kondisi saat ini mi meutuah. Mari sama-sama kita perjuangkan. Droeneuh nyang inong-inong neupeugah bak suami, "Ayah, nan deungoe dakwah bunoe bèk lé neujieb produk-produk Israel." Geutanyoe mi meutuah. Lôn ka dua uroe hana lôn jieb itée mi meutuah. Teh di rumah. Ka dua uroe hana lôn jieb. Ban trok kiriman, la ilaha illallah. Teumasok lôn nyang jieb teh Sariwangi nyan ata Israel. Siteungoh teuk, siteungoh kotak teuk tinggai. Lôn peugah bak mi di rumoh. Nyak, nyan Sariwangi ka jeuet neutiek lam broh. Teuma kok bleue mantong, bah beuleu ideh tiek lam broh deh. Pakon meunan ata Israel nyan? Bèk neupike droeneuh hana teungku di Aceh nyang bela Israel, dum. Teungku meuseureuban, meukeunong jubah lom. Watèe geujak gobnyan meugok-gok gampông nyang ban saleh ureueng. Padahai peundukung Israel. Bang keujeuet neukheun meunan, "Hai, lôn keunong undangan, undangan maulid di dayah-dayah itu pasti diundang." Watèe trok keunan Teungku, lôn hantom lôn peurayeuk droe lôn. Hana meurasa saya seorang mubaligh, lôn ureueng hana, nauzubillah. Lôn meurasa yaitu trok keunoe mi sibagai aneuk droeneuh. Droeneuh nyang tuha-tuha, nyoe aneuk neuh. Singoh meurunoe-meurunoe peugah haba di hadapan droeneuh, nyang mudah-mudahan ada manfaat dalam penyampaian. Nyan rasa lôn. Maka ketika saya hadir bak undangan maulid, nyan lôn tamong u yup tenda lôn pajoh bu mi. Kata pimpinan dayah, "Gurèe bèk pajoh bu inoe, tanyoe pat i dalam ka lheueh geusediakan." Alah saban cit lôn peugah. Hinoe bu ideh pih bu. Kecuali hinoe bu leumik ideh bu batèe nyang laén. Saban cit inoe bu, ideh pih bu, lôn pajoh hinoe mantong sagoe sigoe ngon masyarakat. Bèk gurèe hanjeuet nyan, malèe that lôn nyan. Hinoe taduek nyoe sateuk i dalam tapajoh bu. Rupanya peureuté awak meudagok-dagok di dalam. Ka, peureuté awak keunong seureuban, jubah lagèe Benggali keunoe. Kôb iya, teuh-teuh taeu, sang-sang brat that-that saleh. Ilôn teuh pajoh bu, han lôn teuh jeuet peugah haba, kareuna lôn nyang paleng cèk lam kawan, laén kôb meudagok-dagok ureueng. Ha? Lôn pajoh bu bacut-bacut, bacut-bacut iya lôn. Peue ikheun lé awak nyoe ceumeuko, peue ikheun nyan? Meutheun bu keunan, meutheun nyan. Oh, nyang ka tanyan ju. Lôn neuk jieb ie, nyang ipeuduek plôk aqua ikeue lôn meunoe. Lôn kheun bak gurèe blah deh. Gurèe lôn lakèe meu'ah, neutulông nyan MT nyan that. Ikheun lé nyang keunong jubah bunoe. Meupat ikeue droen kana ie, nyoe ie nyoe ata kafé nyang hina Nabi lôn. Pernah ikheun lé Perancis itu dihina Nabi Muhammad, maka kumeusumpah aqua nyan han kujieb, barangkajan jih. Na sigoe Teungku, hana lôn teupeue aqua glah. Merek aqua cit. Ah, biasa meunyoe aqua glah, MT dan sebagainya kan. Lôn jieb laju meunan. Rupanya ka aqua, meugeudub-geudub jantong lôn. Hai tem kumtua. Hai tem. Payah lôn jak keudeh bak mon, iteubiet peue-peue nyang na lam pruet, iteubiet mandum. Nyang ban sakét até lôn keu produk Yahudi nyan. Geukheun lé teungku nyang meujubah bunoe, "Alah, kan saban ni cit, keupeue beungéh neukeu ie, beungéh neukeu aqua, nyan neuh." Lôn kheun ju inan, memang lôn yakin keu ureuëng droeneuh ureuëng saleh-saleh, nyang teupeue droeneuh salah Allah. Tapi ngon keulakuan droeneuh, isah aju lam até lôn, berarti droeneuh bagian dari Israel. Nyang geubeudôh geungieng ju tulông. Ilôn meunyoe ka trok ilhab broh, beuraya ju ubé nuklir nyoe ju ureuëng neupeudong, gohlom yo. Nyan teuka ilhab broh. Lôn kheun bak gobnyan, rugoe neutijik seureuban ateueh ulée neuh. Ah, neupinah keudeh, atawa neupakèk keue bacut, neupakèk likot bacut ngon hi seureuban Benggali. Nyang meukat-meukat susu mantong. Bak peusaleh-saleh droe kupeugah, ini masalah akidah. Geukheun lé gobnyan, man sabon ka ata kafé cit, man MT nyan ka ata Cina cit. Kafé geubagi dua deungon dua. Nyang peureulée tapeugah lé, meuteuneuek bagi, kok jai jeuet tabagi nyoe. Kafé itu harbi dan kafé dhimmi. Kafé harbi Teungku han jeuet tameungon nyan. Dan jeuet tameungon ngon kafé-kafé dhimmi, karena mereka itu pun tidak ada niat untuk menghancurkan Islam, walau mereka bukan Islam. Tapi meunyoe kafé harbi, pat ya iduek, pat ya idong, Teungku, akan dipikirkan mereka bagaimana cara menghancurkan Islam. Maka han jeuet tameusaboh. Nyoe hana ipeukabeh lom Islam, geuyue hormati ureuëng syiek lôn. Meusé lagée Cina, Cina nyang tinggai di Aceh, keuneuk jai. Nyan hana ganggu jih ureuëng Islam. Tanyoe han jeuet taganggu jih, Nabi beungéh. Han jeuet tapoh ureuëng dua. Selagi dia masih mengikuti, walaupun hana ipakai pakaian lagée ureuëng Islam. Artinya dia pun menghormati bagaimana tata cara, hukum-hukum yang tertera dalam Islam masih dihormati oleh mereka. Artinya meunyoe na acara-acara keagamaan, nyan han jeuet ipakai telanjang ulée atau bajée-bajée bebas, hana, tetap dihormati. Nyan geuyue lindungi, han geubi poh lé Nabi. Ha, hék lôn jelaskan hinan mim tuah. Tapi apa kata mereka, sama saja. Neukalon jeuet di Aceh, di mana saja. Tapi ada satu tempat. Di Pidie, na padum-padum boh teumpat Teungku nyang disediakan ié jieb nyan lé mineral. Hana lé pakai Aqua deungon dua. Nyan Aqua nyan produk jih, Sariwangi, enteuk neukalon Royco mim dua. Nyan Royco tajih nyan. Neupakai aju mim dua, alèh nyan neumagun neubi keu lakoe neuh. Maka hana trok 3 minggu lakoe-lakoe teuka lagèe Israel. Bi aju nyan. Ata-ata jih nyan. Ka jeuet seutôp bagian-bagian nyan. Inilah cara, yaitu bentuk solidaritas kita, yaitu umat Islam untuk membantu Islam yang lainnya, supaya bersatu semuanya umat Islam. Beuiteumé, bèk iteumé cok silop kafé nyan ngon dua. Nyoe ka trok masa bangkit Islam di 2024. Cuman apabila geutanyoe Islam han tatem kompak dan bersatu, tunggulah kehancuran nantinya, akan lahir pengkhianat-pengkhianat di celah-celah umat Islam. Nyoe nyang paling bahaya. Aceh cit hana peue neuhireuen lé. Hana peue neuhireuen lé mim dua. Hana kalon uroe nyoe bak-bak spanduk mohon doa. Hana lé doa keu awak droeneuh, lakèe meu'ah beurét that. Hana doa lé. Sabab kamoe inoe teungoh sibok meudoa keu Palestina. Iran ka keuneuk meudoa keu droeneuh keudeh. Hana meuteumé pike nyan kamoe. Ha, meunyoe dukungan paléng-paléng dukung lé keluarga-keluarga droe ka jeuet. Cuman kan mereka pun juga turut membantu. Memang bantu, meunyoe teungoh penting barang thoi bantu. Ban taeu spanduk bak-bak pesta, siat rawak nyan meudum nyan. Oh, hayeue keudeh. Bak pesta. Tapi kalau di Pidie banyak anggota-anggota legislatif yang fungsi, yang mentang fungsi, itu banyak menyumbangkan sedekah mereka itu kepada anak-anak yatim di Pidie. Nyan lôn akui. Karena jai that-that lôn keunong di Pidie jadual, lôn kalon mereka turut memang bersama-sama. Ya, mudah-mudahan kita doakan. Bukan cuman pencitraan lah, ya. Bèk enteuk tanyoe karena ada kepentingan kita turun di tengah masyarakat karena teungoh peureulèe. Watèe ulèe nyan ka gadôh joge sampôh lé badèe pih tanyoe. Singoh watèe peureulèe lom, ka deuh lom jumok, nyan bèk meunan tanyoe, bèk hi sang kilat lah. Nyang uroe nyoe geutanyoe butuh kepada masyarakat, kapan pun dan di mana pun, bantu masyarakat kita. Hari ini begitu miris kita lihat di mana Aceh terkenal dengan nanggroe kaya. Neu-eu bak galon-galon SPBU di Aceh, itu sepanjang jalan semuanya antri untuk mendapatkan minyak. Sayang takalon saudara kita yang di moto dam-dam truk nyan. Mereka hanya mencari siaré breuh deungon, ha? Untuk mencukupi kebutuhan keluarganya, tapi mereka harus berdiam, bermalam bak SPBU untuk mendapatkan subsidi BBM. Coba kita bayangkan. Teuh cit nanggroe kaya teuh. Nanggroe kaya, tapi pemimpin banyak pencuri nyang usung. Ka keuh watèe leupah ilmu awai-awai ceumeucue, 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 nanggroe teutap gét-gét thot. Maka jih tolong hati-hati kalian di ajang pemilu 2024, berobjektif. Perhatikan baik-baik. Tanya kepada saudara-saudara kita orang-orang alim, siapa yang kita tentukan sebagai pemimpin atau siapa yang kita tentukan sebagai, apa, perwakilan daripada rakyat Aceh, supaya mereka bisa memperjuangkan hak-hak rakyat. Sebagaimana uroe nyoe gah LPG pih ka dipermainkan oleh mafia-mafia. Minyak pun dipermainkan oleh mafia. Saya semuanya tahu. Lagèe narkoba uroe nyoe yang begitu marak di Aceh. Pajan selesai narkoba nyan ureueng syiek lôn? Han selesai. Karena kenapa? Kita yang berkoar-koar pun ternyata ikut bermain bersama mafia. Makanya dubnan bebas ka. Kalon teuh teumé di bak kapai di Pandrah di Jeunieb. Ha? Padum reutôh kilo teumé sabu. Artinya inilah bentuk kerjasama kalian hai mafia-mafia yang ada di Aceh dengan mafia di luar nanggroe. Peutamong laju awaknyan keunoe untuk panco generasi dan karakter Islam Aceh. Nauzubillah. Makanya meunyoe tidak dari bentuk kesadaran geutanyoe mi meutuah. Kalau tidak di dayah, nyan hana pun harab mi meutuah. Man bak balée beuet gampông jeuet teungku, jeuet. Balée beuet i gampông mi meutuah, watée iwoe mantong i rumoh, singoh watée imeu'en mantong bersama kawan-kawan. Kita takutnya pengaruh lingkungan, itu saja. Tapi leubeh gét mi meutuah neujak boh ju keudeh. Hai meutuji bék neuboh. Maksud jih, kita relakanlah. Lebih baik kita nangis sekarang, Umi. Leubeh gét taklik jinoe jiôh ngon aneuk boh até jantong teuh, sayang that kita tidak bisa pisah dengan mereka. Kita lebih baik menangis sekarang, mi meutuah, daripada nantinya mereka itu bergaul dalam pergaulan bebas sehingga mengakibatkan petra malée geutanyoe dengan aib yang ipuwoe oleh aneuk-aneuk geutanyoe. Itu menyebabkan malu keluarga. Nya, leubeh gét taklik jinoe daripada taklik enteuk, mi meutuah. Jinoe ju taklik siat tapeudom i dayah. Memang kita tidak, apa kheun, punya rencana nyoe kuat jok kah u dayah beumalem neuk. Tidak. Memang kon malem yang tapeureulée. Kenapa? Karena menuntut ilmu yang wajib. Malem tidak. Hana geutuntut malem bak geutanyoe lé Allah. Geutuntut geujak beuet, itu perintah wajib. Nyang keupada suami-suami geutanyoe umi, nyoe malam nyoe lé pat geudahoe hana teupeue nyoe. Aléh na geudeh inoe atau di jalan hana teupeue. Nyan inoe ilôn peugeuteueng biôh. Ureuëng eu dakwah meusti bak jalan. Aléh gét that jalan ban lé di aspal hana teupeue. Apa salahnya kita ramaikanlah inoe? Nyang panitia droeneuh pih sebenarnya neupeugah dua boh keulompok lah. Atau ureuëng inong neupeuleueng tika mantong hinan ureuëng agam neutamong keunoe. Karena nyang peureulée taneucuci ulée ureuëng agam ka ureuëng inong. Di meulasah seumayang jamaah na deuh ureuëng agam beupunoh meulasah, tapi malam nyoe hayeue that mi. Na neueu bunoe seumayang Isya, punoh meulasah mi meudoa. Sampai trok jalan ureuëng dong. Hai dong-dong keudroe meutuji. Taeu teuga azan di meunasah di mana saja ya, bukan kita memang kita fokus, kita prioritaskan bak meunasah tanyoe, tidak. Namanya di Aceh uroe nyoe memang ka teungoh krisis lah ya. Kita perhatikanlah, watée geuazan, mulai malam singoh, tolong ibu-ibu dan bapak-bapak yang berhadir, kita buktikan. Bék enteuk sang-sang lôn diajak keunoe lé aba fitnah, tidak, nauzubillah min tuah. Malam besok boleh kita buktikan di meunasah atau di masjid, di mana saja di Aceh. Asai ka ibang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan mulai ju ureuëng inong neucok silop saboh neuluem bak meulasah. Nyoe peukon keu lôn peugah. Limong droe jamaah ngon droe. Nyan pih peureuti-peureuti ka keunong peunyakét dum. Ka keunong asam urat, kolesterol hinan. Ya, nyang ka mubée tanoh. Nyang ka isah-sah lé malaikat, malik mawöt, kadang lusa keuneuk beurangkat. Nyang ka peureuti-peureuti nyan. Watée azan idéh geudeungoe geuh nyan mi meutuwah i rumoh idéh. Ka keunong peunyakét dum. Ha? Tameulakée bak Allah, tanyoe bék sampai meunan, nauzubillah kan. Nyoe teungoh umum. Nyang geuduek i rumoh keudroe geuh. Dikeunong peunyakét. Lagée nyang geudeungoe azan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Gaya deungon geuduek nyoe. Ya Allah, ka ibang. Nyan meukeubeudoh memang hak lé. Memang ka antara uroe nyoe ngon teungoh sagai teuk. Bak geuduek nyoe. Ya Allah, geubeudôh di. Ya, nyoe teuka geupeugah meunoe u likot laju nyoe. Meunyoe geupeugah beurau ka keumeunan laju, memang hana timang lé. Hana item keutiga Jumat bila teuka keadaan. Nyang geubeudôh tu bacut-bacut. Ya Allah, bah kujak u meulasah. Geuseuk, geuseuk. Jadi nyang teuga-teuga lalée keudroe teuh, phon tajak-tajak teuh kan. Na nyang teungoh geubang, teungoh glong spanduk caleg, nyan hinan ulée ka hana beres sagai. Timseh-timseh mumang, gara-gara péng 100.000, droe-droe hana seumayang, jak peutheun jih gob. Jak u meulasah huköm dua. Pike keudroe akan keuseulamatan keuhidupan daripada alam donya keupada alam akhirat. Keupeue dia perjuangkan kan gob? Belum tentu dia nantinya akan memperjuangkan hak-hak kita sebagai rakyat. Pakon han uroe nyoe mi meutuah kita pikirkan untuk kita sendiri. Droe teuh mi meutuah. Ha, syukurlah aneuk ka lheueh talhom u dayah. Ya kan? Tinggai geutanyoe hinoe mi meutuah. Nyang pi ayah aneuk miet geutanyoe meunyan nyan hana jeulaih. Teuh aneuk miet meuwot-wot ikeue inan, ikheun bak ma ilée yah. Ho teuma aneuk tanyoe kaco that. Peue kaco? Meuwot-wot that. Hanjeuet teukeureuja sapeue nyoe. Artinya kaco that aneuk miet nyoe. Kheun lé ma, neuk jok u dayah keudeh lagée geupeugah teungku. Meunan nyoe cit, cok aneuk peuék lom keudeh u dayah. Ka meuri seungue rumoh bacut. Hana treb ka lahé laén. Teuh lahé laén ka rayeuk bacut, ka meuri kaco lom, kheun lé ma, nyak tiek saboh teuk jeuet nyoe ngat na beukal singoh di akhirat, aneuk miet beuleu bak dayah. Tiek lom. Ka seungue rumoh, hana treb, lahé laén, keulubut aneuk gobnyan hana geuteutek ka silusen bak dayah. Nyang keu nyan nyang na carông nyoe. Bukan hanya dari segi cetak kader. Kon tacetak-cetak mantong ngon meutuah. Berikan mereka pendidikan. Tapeuthèe bahwa nyoe neuk meutuah udeb nyoe bukan untuk berleha-leha, bukan untuk bersenang-senang neuk meutuah. Kita hidup itu hanya untuk ibadat, menyembah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Carilah ilmu mumpung kita masih hidup untuk perbekalan kehidupan dunia menuju akhirat. Beri pemahaman kepada aneuk geutanyoe mi meutuah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun," kata Allah. Hana Lôn peujeuet jin dan manusia kecuali untuk menyembah kepada-Ku, untuk ibadat kepada-Ku. Maka hari ini, bék taboh-boh watée. Meunyoe dakwah dan maulid ka tatem peugét lagée nyoe, buatlah semacam perubahan dalam kehidupan. Ini harapan geutanyoe mandum mi. Sayang dan miris, sedih. Di mana hari ini dak meudeh geutanyoe watée takalon, ya Allah, dak meudeh aneuk-aneuk kamoe uroe nyoe ka lam dayah, ka glah-glah lapan, ka seumeubeuet, ka ibeuet. Nyoe keuh pangkai mi tatawoe bak Allah singoh. Lagée nyan tatamong di alam barzakh mi meutuah. Peue atra mi? Geutanyoe maté lagée geutanyoe meulumpoe mi meutuah. Maté lagée meulumpoe. Lagée. Watée talumpoe mi, ilée teuh lé pencuri. Rupanya iteumé teuh. Watée iteumé, icok parang ineuk koh takue lé pencuri. Taok-ok di tanyoe, "Ma!" Ban teupreuk. Oh, alhamdulillah, lumpoe aku. Ya kan? Maté hampir sama dengan nyan, tuan. Kita pernah bermimpi kematian. Ha? Nyoe bék yo-yo tapeugah maté malam nyoe. Kadang rhot rudal-rudal ideh sineuk, ipo tanyoe keudeh, ata jih jadi beureutoh inoe, tanyoe jadi beureutoh ideh. Ya kan? Hana doh dia. Ban tameulumpoe mi, maté dia. Tameulumpoe maté. Kita memang menyaksikan tangieng geutanyoe, jasad geutanyoe deungon seumanoe. Deungon seumanoe, berarti lôn ka maté. Nyang geupeugah fan, kita nonton. Ulée ka geuseumayang ramé-ramé. Watée giliran ka geupasoe lam kubu, kita belum histeris, artinya gohlom jih tu, gohlom tersentak jiwa tu kan. Nyoe lam lumpoe nyoe. Lagée nyan geupasoe lam uruek, mulai geusubée ngon tanoh, ka mulai iya di nyoe. Ye kupeue tanom droe ku. Tahai tu, "Mak!" Ban jaga, alhamdulillah lumpoe. Maté saban lagée nyan meutuah. Leubeh kureueng lah. Lagée nyan meutuah. Geutanyoe juga menyaksikan berapa banyak orang datang itu untuk menangisi jasad geutanyoe. Nyan tanonton. Tapi kita tidak pernah berpikir apakah ini mimpi atau kenyataan. Hana teuingat deh keunan. Kita nonton. Yo, beh klik-klik bak jasad tu, tanonton ya. Memang lagée nyan geupeugah lé Allah, geuyue saksikan. Óh lheueh nyan mulailah geubeuet tanyoe geuseumanoe. Juga kita nonton. Meunan geuseumanoe. Lheueh tanyoe geuseumanoe lagée nyan, ureuëng nyang klik-klik laju. Óh lheueh nyan geuba keudeh bak, geubalot ngon ija gafan. Teuingat di tanyoe. Ka geubalot ngon ija gafan, arti jih lôn ka maté lah. Ka maté lôn ka geubalot ija gafan. Nyan ureuëng ka geuseumayang. Mulai ju tanyoe. Nyoe sang berlanjut agoe. Berlanjut agoe. Ka geuseumayang tadi. Bak taeu keudeh ideh ka geubuka kubu. Sama-sama masyarakat geugulam jeunazah geutanyoe geuba keudeh bak kubu. Trok keudeh bak kubu geupeuduek siat, geulom keunan mi meutuah. Watée ka geulom, geusubée ngon tanoh, kita kembali panggil orang tua, orang terdekat kita. Ma, ayah. Han teupreuk lé kah? Jih han gadôh lé kah? Mutahôi teuk peurumoh droe teuh, nyang peurumoh hôi suami droe. Orang yang sayang, orang yang dekat dengan kita nyoe, tahôi mandum, hana gotrok lé, abéh geusubée mandum. Mulai teuk tacom bée tanoh mi meutuah. Nyang mulai tacom bée tanoh. Nyang keuhinan mulai kita meratap dan menangis dengan rasa ketakutan yang luar biasa mi meutuah. Neusibayangkan ata nyoe semua kita akan merasakan. Cepat atau lambat mandum akan tarasakan ata nyoe mi meutuah. Maka persiapan apa yang telah kita persiapkan untuk menghadapi kematian?